manaʻo, inaha, iāʻu i tere mai nā roto mai te ʻoire, ʻaita i faʻaroʻohia teie māniania, e parau tāua, teie mau ʻupaʻupa, e rā aʻe te pūai. E mahiti te rōrua. Terā, ʻāpiti ʻāvaʻe i teie nei tō te ʻāmuitahiraʻa o te mau pereʻoʻo faʻataʻi ʻupa tei piʻihia Carbas, e aniraʻa i te hau fenua i te hōʻē vāhi nō te faʻataʻi i tā rātou nei ʻupa. Nō teie fārereiraʻa mātāmua i Motu tā rātou i te rururaʻa. E faʻahiti atoʻa mai tātou i teie ʻōroʻa tāmāʻaraʻa o tei ravehia inanahi ra i te ʻiriti Turera iā Moetei Frébault. Iā Moerani Frébault, ei haʻamāuruururaʻa i tāna mau taʻata māʻiti, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau e fāriʻi roa mai tātou iā Tepuarau i Teriʻitahi, ʻoia tā tātou nei manihini i roto i teie nei veʻa. ʻĀreʻa i te pae nō te tūʻaro, e hiʻo mai tātou i te mau tataʻuraʻa rarahi tei tupu i teie hopeʻa hepetoma nei, te amoraʻa tāpau vaʻa taʻoto, te taputo, tae noa atu i te tuʻeraʻa pōpō. Hoa here mā, ʻoutou e pārahi nei i roto i te mau motu, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi. Ei ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō tāpati nei, i Motu Uta i te ārea hora 3, i teie pae avatea, ʻua ruru te mau fatu pereʻoʻo faʻataʻi ʻupa māniania tei piʻihia Carbas, ʻa haʻamanaʻo noa na tātou ʻa piti ʻāvaʻe i teie nei tō teie ʻāmuitahiraʻa aniraʻa i te hau fenua, e ʻia nehenehe rātou e fānaʻo i te hōʻē vāhi nō te faʻataʻiraʻa i tā rātou nei mau ʻupaʻupa. E mai tei haʻapāpūhia mai e te Peretiteni Brotherson, nō te hōʻē fārereiraʻa mātāmua teie ʻua tupu maitaʻi, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Tauhiti Taunua Musan. Maʻiri i te hora 3 te avatea teie mahana tō te peretiteni tomoraʻa i Motu Uta. Iāʻu i tere mai nā roto mai te ʻoire, ʻaita i faʻaroʻohia teie māniania, e parau tāua, teie mau ʻupaʻupa, e rā aʻe te pūai. Hau i te 10 pereʻoʻo ʻupaʻupa tei ʻāpapahia i te hōʻē pae o te porōmu faʻatoro, ʻaita e ʻava, ʻaita e ʻavaʻava taʻero, ʻaita atoʻa e tamariʻi, mau taʻata anaʻe teie, tē au rahi nei te ʻupa, tā te peretiteni i faʻaroʻo. Teie matahiti ʻua tārenahia e vaʻu taime i roto i te matahiti, e maha i ʻō nei, e maha i Atimaono. Tāmata, tītau atoʻahia e haʻapaʻo maitaʻi te mau taʻata e ora ra nā Tahiti. E nō terā ʻua hinaʻaro e haere roa mai i ʻō nei, ʻua faʻaʻitehia mai e te mau pahi e tere mai e ʻaita e faʻaroʻohia mai Moʻorea, e ʻaore rā ʻia tāpiri mai. Te tahi mau feiā i Saint-Amélie atoʻa tā mātou e haere fāfā, ʻaita atoʻa rātou e faʻaroʻo nei, tā tātou e ʻoaʻoa nei. Vaʻu tāʻatiraʻa, 300 mero i roto i te ʻāmuitahiraʻa māʻohi Car Rodeo, nō teie tāpati mātāmua nā te mau mūtoʻi ʻōtiʻa i tītiʻa te taʻata ʻia tomo i Motu Uta, tono atoʻa te ʻāmuitahiraʻa i tāna mau tiʻa nō te tiaʻi i te reira vāhi e te reira vāhi, e riro rā ē, ʻua naho maitaʻi te tereraʻa ʻohipa nō teie mahana. Tā mātou e ani tā te peretiteni, teie nei tuhaʻa tā mātou hinaʻaro i ʻō nei Fare Ute nei. Tiʻa rā, tiʻa rā tā mātou aniraʻa. ʻAita e mātou ani ʻo hau tuatāpapa ʻo te aniraʻa e, te reira noa tā mātou hinaʻaro. Tā peretiteni, tā mātou e ani a te peretiteni i ʻō nei Fare Ute nei. Nō te rahiraʻa, hau i te 20 matahiti te haʻutiraʻa i te ʻupa, tau mirioni tei pau i roto i te mau mātini ʻupaʻupa, ʻaita atu tā rātou aniraʻa, ʻia fānaʻo i te hōʻē vāhi faʻaturehia nō rātou. Mea au nā au te ʻohipa, te rāveʻa, e ʻohipa ʻo paʻi terā nā au, mea au, tō nei rā. E pohe rātou ra, haere māruni e taʻava. Terā noa tāʻu aniraʻa. E faʻahuehue. Nā e parau nei. Haere mai fārerei pohe rā tātou paʻari, nehenehe e haʻapiʻi atu e nā installer atu tō stéréo. E taʻi ā te mau ʻupaʻupa i te ʻāvaʻe fepuare i Atimaono, e tītau nā mua rā te ʻāmuitahiraʻa i te toeʻa o te mau fatu pereʻoʻo Carbas, ʻia auraro te mau faʻatureraʻa, i te mea i Papara, ʻōpanihia te mau mātini tei niʻa atu te pūai, e i pārururaʻa iho ā i te huiraʻatira, e faʻaea tāpiri nei i teie tahua. Terā, e vaiiho roa tātou i te oraraʻa tōtiare, e hiʻo mai tātou i te mau tumu parau rahi o tei tupu na i te roaraʻa nō teie hepetoma nei, i te pae ānei o te ea, te oraraʻa o te mau tāʻatiraʻa, te pae ānei o te oraraʻa poritita tae noa atu i te tereraʻa ʻohipa o te mau pū e tiʻaʻauhia ra e te hau fenua. Tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Sam Tainaʻore. Monirē i tupu te fārereiraʻa i rotopū i te faʻatereraʻa hau fenua nō te ʻohipa e te mau tiʻa ʻaupūpū e rohi nei nō te pāruru te mau rave ʻohipa a te hau fenua. ʻIa au te faʻatereraʻa hau fenua, hou ā haʻamanahia i te mau tauiuiraʻa i anihia e te ʻaupūpū FRAPP, faʻahepohia te ture, e ʻia tū te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻaupūpū. Te peu hinaʻarohia e taui te tahi mau faʻanahoraʻa o te papa ture e arataʻi ra te mau rave ʻohipa a te hau fenua, tītauhia e faʻatae nā mua i mua i te mau mero o teie nei tōmite mana hope o te mau rave ʻohipa a te hau. Tē nehenehe tā te mau faʻatere hau e rave i te tahi faʻaotiraʻa, mai te peu ʻaita i hōroʻahia, ʻaita i anihia te manaʻo a teie nei tōmite. ʻAita roa atu te ʻaupūpū FRAPP i māuruuru i teie faʻanahoraʻa. Mahana piti ʻua ʻāpeʻe tō tātou mau papaʻi veʻa te mau tiʻa i tere nā roto i te mau fare nō te tuhaʻa nō ʻOrofara i Mahina, nō te uiuiraʻa i te manaʻo o te mau ʻutuāfare i niʻa i te mau faʻanahoraʻa e tiʻa e haʻamau ʻaore rā patu nō te haʻamaitaʻi i tō rātou oraraʻa, ʻohipa i fāriʻi maitaʻihia e te huiraʻatira. I ʻō nei roto tō mātou kāti i ʻō nei ʻOrofara nei, ʻaita e haʻutiraʻa nā te tamariʻi. Haʻutiraʻa nā te tamariʻi, terā tāʻu ra i tere o te pā, mua te purepureraʻa. Te vāhi ʻataʻata mau. Te vāhi. Terā e atu e nā poupou parariti o te mea. Mahana toru i te poʻipoʻi, ʻaita te uira i hoʻi atu ra i Moʻorea, ʻua tere atu te tahi mau ʻaivanaʻa nō te taiete EDT Engie, nō te tauturu i te mau tiʻa nō te pū tei tōrau nō Moʻorea Maiʻao, 20 hora te maoro te muturaʻa te uira, tītauhia e rave rū i te ʻohipa nō te ārai i te mau fifi. Nā mua roa tā mātou e ruru, ʻimi mātou te rave nō te fare maʻi. Ça, c'est important, nō tā mātou mau feiā maʻi, ā. Parau atu nō te pope. ʻUa tere atu tā mātou mau feiā rave ʻohipa, haere fārerei tā mau feiā maʻi. Tātaʻitahi, terā hoʻi mau feiā rave ʻohipa nō ʻō nei atoʻa. ʻUa haere atoʻa fārerei, ʻua mātou nō paʻi rātou terā mau feiā maʻi, ā. Tē vai ra, tē vai ra paʻi te mau rūʻau tō tātou, ʻaita paʻi hinaʻaro e faʻaruʻe te fare. Nā roto paʻi rātou e faʻaea i te fare, ā. Mātou e terā e ʻimi ra i te rāveʻa. Hora 2 i te tahara mahana, ʻua hoʻi mai te uira i niʻa i te taʻatoʻaraʻa o te motu nō Moʻorea. Mahana maha, ʻua hōroʻa te pū numeraraʻa a te hau fenua i te faito taʻata i taiʻohia i Pōrīnetia Farāni nei i te matahiti 2022, te ʻohipa faufaʻa i ʻitehia, ʻua rahi atu ā te feiā nō te fenua nei e reva i te ara nō te hōʻē tau maoro, ʻia faʻaauhia te faito taʻata e tae mai i te fenua nei nō te faʻaea maoro. ʻO te feiā ʻāpī i roto i te ārea matahiti 18 haere roa i te 30, terā iho ā rā mau matahiti 21, haere atu i te 24. Rau i roto ia rātou tē faʻaruʻe nei i te fenua nō te tere atu nā te ara. Mai roto mai i te mau tītorotororaʻa tā mātou i rave nō te mau piha haʻapiʻiraʻa hopeʻa o te tuarua, tē manaʻo nei mātou te tumu teie mau taureʻareʻa e reva ai, nō te haʻapiʻiraʻa ia, te ʻohipa, e te ʻohipa faʻehau. Elle est beaucoup moins marquée. Mahana pae i haʻafaufaʻahia te tere i ʻōpuahia te tāʻatiraʻa Mata Tohorā, nō te hiʻopoʻaraʻa i te mau tohorā e tere roa i te mau vāhi toʻetoʻe nō ʻApatoʻa, pae matahiti te maoro o teie mau tere hiʻopoʻaraʻa a te mau ʻaivanaʻa nō te fenua Paniora, te fenua Tanata, e Pōrīnetia Farāni nei. Fānau te mau tohorā i tā rātou fānauʻa i ʻō nei. I muri rā, e pau rātou i te pae ʻApatoʻa. I reira, ʻaita mātou i ʻite te rēni tā rātou e rave, e mea nāhea rātou i te faʻanaho i te reira. Tā mātou i ʻite, rau te mau tohorā tē faʻaauhia nei i te reira taime. Tē ʻimi ra mātou i te rāveʻa nō te pāruru ia rātou mā te tāpaʻo o te mau rēni tā rātou e rave ra. I muri, e nehenehe tā mātou e tāpeʻa te mau tataʻuraʻa e faʻatupuhia i niʻa i te mau rēni, mai te tataʻuraʻa IMOCA ia. Inanahi ra te rururaʻa te ʻāmuitahiraʻa nō te aro i te mau rāʻau taʻero, ʻua ʻāmui atoʻa mai te tahi mau tiʻa e rave nei te ʻohipa i te mau pū e tiʻa e tauturu i te ʻāmuitahiraʻa, te fifi i fārereihia, ʻaita tātou i ineine atu ra nō te aupuru maitaʻi i te feiā i ʻatihia e te mau rāʻau taʻero. ʻAita e tiʻahia nō te mea, tē vai ra hoʻi tā rātou tuatāpaparaʻa nō te parau e nehenehe rātou, terā paʻi taʻata ʻino roa paʻi i poʻo feruriraʻa, ʻaore rā ʻōpua rā haʻapohe ana, fāriʻi rātou terā. E fau tau i terā vāhi. Fau paʻi, e haere na ʻoe terā vāhi, terā paʻi, e rā te fifi tupu mai, fau paʻi action réaction. ʻIa paʻi e haere tīaʻi noa atu ra ʻoe, ʻahia tā hoʻi atu e te fare. Terā, e mai tāʻu i faʻaara atu nei i roto i tā tātou nei mau upoʻo parau, i muri mai tō teie tamaiti a Moerani Frebo manuiaraʻa i roto i teie mau māʻitiraʻa iriti ture, i te matahiti i maʻiri aʻe nei, inanahi ra ʻua tītau ʻoia i tāna mau taʻata māʻiti, e te reira i te tahua nō te pū fare rata nō Pīraʻe, taime tano atoʻa teie nō te paparaʻa i tāna mau ʻōpuaraʻa, nō nā matahiti e toru e haerehia atu nei. E nō te faʻahuʻahuʻa maitaʻi i teie tumu parau, e fāriʻi roa mai tātou ia Tepuarauri Teriʻitahi, ʻoia te tahi o te mau mero nō teie pupu tāpura huiraʻatira. Tepuarauri, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. Hei manu, ʻia ora na tātou, nō nā taʻamotu e pae e mātaʻitaʻi nei, faʻaroʻo nei ia māua i teie pō, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou pauroa i te matahiti 2025. Tepuarauri, tā uiraʻa mātāmua, e mea faufaʻa ānei nō ʻoutou i te faʻatupuraʻa i teie tāmāʻaraʻa? E, mea faufaʻa roa, nō te mea e taime teie nō te haʻamāuruuru, haʻamāuruuru i te mau tiʻa atoʻa nō roto mai te ʻāmui tātou, tei turu mai i teie tiʻa tā tātou, ʻo Moerani Frebo. E taime atoʻa nō te hōroʻa mai mai roto iāna te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave, mai te taime i pārahi ai, e te ʻohipa tāna e taura e rave, tāna paparaʻa, tāna mau ʻōpuaraʻa, nō teie nā matahiti i mua mai. Tepuarauri, ʻa taʻa ʻē noa atu e teie parau, ʻua ineine ānei ʻoutou te tāpura huiraʻatira nō teie mau māʻitiraʻa tāvana e haerehia atu nei? I te taime tei roto mātou pauroa i te tāuʻaparauraʻa, nō te mea, mai tā ʻoutou paha i faʻaroʻo mai nō roto mai, mai roto mai i te peretiteni o te tāpura huiraʻatira, tā mātou hinaʻaro ʻia vai noa te ʻāmui tātou. ʻIa vai tātou i roto i te tāhōʻēraʻa, nō te mea ʻua ʻite tātou ʻia ʻāmahamaha anaʻe te mau pupu ʻōtōnōmī, tei ʻō te pau. Te auraʻa, mai te peu hinaʻaro tātou e manuia, haere hoʻi i roto i te tāhōʻēraʻa, ʻia nehenehe tātou pauroa e ʻāmui, te nā pupu tei ʻāmui mai inanahi ra, e patu hōʻē tāpura, hōʻē noa tāpura i roto i nā ʻoire tātaʻitahi. ʻUa tupu ānei te tahi mau fārereiraʻa nō teie mau tāpura iʻoa i roto i terā e terā ʻoire i teie mau mahana? Nehenehe parau te haʻamata ra, nō te mea 2026, nehenehe parau ananahi teie mahana. ʻUa haʻamata mātou i te ʻāparau i roto i te mau ʻoire, ʻaita rā te mau raʻatira pupu i fārerei atu ra, terā rā, ʻua parau aʻena mātou pauroa, terā te fā, e nā te peretiteni Édouard Fritch hoʻi e tūraʻi nei i teie manaʻo, ʻia tāhōʻē maitaʻi, ʻia vai noa tātou i roto i te ʻāmui tātou, nō te mea terā atoʻa tā te nūnaʻa e tīaʻi nei, mai roto mai ia mātou, e tā mātou hoʻi e hinaʻaro e faʻahoʻi atu i te nūnaʻa. Tepuarauri, ʻua ʻite atoʻa tāua maoti teie nei tāʻatiraʻa ʻĀmui Tātou, i manuia ai teie iriti ture ʻo Moerani Frebo, i teie mahana, e aha te mau tuhaʻa rarahi, te mau ʻōpuaraʻa o tāna i rave nō Pōrīnetia nei? Nehenehe parau, rave rahi mau ʻohipa tāna i rave i Pari, nō te mea ʻua faʻaoti ʻōna e faʻaea te tahi taime i Pari, nā mua roa nō te haere haʻamātau iāna, nō te mea e tiʻa ʻāpī teie, mata ʻāpī i roto i te oraraʻa poritita, e tiʻa ʻia haere fārerei i te mau taʻata i ʻō, fārerei i te mau faʻatere hau i Pari, e nehenehe parau nō te patu te tahi nātiraʻa, parauhia paʻi nā roto i te reo farāni, réseau. Te auraʻa, te taime hinaʻarohia te tahi ʻohipa mai roto mai i te mau pū ʻohipa, mea ʻōhie aʻe, nō te mea ʻua mātau maitaʻi ʻōna, mātau maitaʻihia ʻōna. I pīhaʻi iho i teie tuhaʻa, ʻua rohi atoʻa ʻōna nō teie parau o te ito, nō te mea ʻua a tātou pauroa e mea moni roa te haʻamāuʻaraʻa i niʻa iho i te ito, ʻua tāmata ʻōna e iriti te tahi ʻūputa nō te tahi tauturu, nō te haʻatopa mai te faito moni nō te haʻamāuʻaraʻa i roto i te pae o te ito. ʻĀpiti, te parau atoʻa nō te faito moni o te oraraʻa, nā roto i te tahi tauturu nō te fereti, nō te mea taʻa ʻē ia tātou pauroa ʻua maraʻa te faito moni o te fereti, nō te reira atoʻa i maraʻa ai te faito moni o te hoʻo o te māʻa. E te toru, ʻua haere atoʻa ʻōna e paraparau nō te parau, parauhia continuité territoriale, te auraʻa te tahi pūtē moni, nō te tauturu ʻia haʻatopahia te faito moni o te mau tīteti manureva mai te hōʻē motu i te tahi motu. Tepuarauri, te tahi atoʻa uiraʻa i niʻa i te oraraʻa hoʻo o tō tāua fenua, ʻua ʻite iho nei tāua, ʻua rave atoʻa na ʻo Moerani i teie ʻōpuaraʻa nō teie mau tārifa māʻa i roto i te mau fare toa, i roto i te mau ara moana, tei hea atu ra tōna vairaʻa i teie mahana? Tei roto ā ʻōna i teie ʻōpuaraʻa, nō te mea ʻua ʻite tātou pauroa e aha atoʻa te ʻohipa e tupu ra i Pari i teie taime, tauiui noa te faʻatereraʻa fenua, te tahi atoʻa fifi tei ūhia e ʻōna, terā rā, te rohi ra ʻōna i niʻa iho i terā tumu parau, nō te mea terā hoʻi tāna i parau i roto i te tereraʻa poritita i te taime māʻitiraʻa, hinaʻaro hoʻi ʻōna e tāpeʻa, e nō te mea e taʻata ʻaravihi atoʻa ʻo Moerani Frébault i roto i te mau ʻohipa tītorotororaʻa, mea, e haere e tītau terā mau fā, e nehenehe e tiʻaturi, e ʻāfaʻi hoʻi ʻōna i terā tumu parau i te hopeʻaraʻa. E tino ʻāpī teie te puarauri, e aha atu ā ia, ʻua ineine ānei te tāpura huiraʻatira e ʻiriti i tāna pupu i te mau tino ʻāpī e hinaʻaro e rave atoʻa i te ʻohipa poritita? ʻOia mau, ʻua faʻaara aʻena te peretiteni Édouard Fritch, terā tāna hinaʻaro, nō te mea ʻua taʻa ʻōna ē, tē vai ra te taime e tae mai te tahi mau taʻata ʻāpī nō te faʻatere i te pupu, tē faʻaineine ra ʻōna teie mau feiā ʻāpī, tātou pauroa, tē faʻaineine nei, nō te mea terā tā mātou hinaʻaro, ʻia ineine te pupu nō ananahi. Te puarauri Paea, i roto i te mau māʻitiraʻa, e horo atoʻa ʻoe i roto i te māʻitiraʻa, ʻahani na? E horo hōʻē tāpura ʻāmui tātou. Hiʻo atu ē ʻo vai te faʻatere i teie pupu, terā rā, mea pāpū, tē tāmata ra mātou te ʻāparau, ʻia tuʻu noa mātou hōʻē tāpura ʻāmui, e te mau tiʻa atoʻa nehenehe e ō mai i roto i te tāpura. Te puarauri, ʻia hiʻo tāua i te mau ʻoire atoʻa, e aha te mau rāveʻa e vai nei i roto i te tāpura huiraʻatira, te mau pupu atoʻa e tāʻati i teie nei paepae autonomie, nō teie mau hororaʻa māʻitiraʻa tāvana. E aha te mau rāveʻa ʻaroraʻa e vai nei i roto ia ʻoutou? Te rāveʻa haere fārerei i te huiraʻatira, ʻua ʻite tātou pauroa, rave rahi mau tāvana, tei roto rātou i te tāpura huiraʻatira, e teie mahana, nehenehe te nūnaʻa e haʻavā, nehenehe parau, te ʻohipa i ravehia ai, i ravehia e te tāvana, e te mau tāvana. Pāpū ia mātou, ʻua rave teie mau tāvana te tahi ʻohipa maitaʻi, e hōroʻa faʻahou ā te nūnaʻa i te tiʻaturiraʻa i roto i te mau tāvana, nō te mea, tē ʻite ra atoʻa ra rātou te ʻohipa e tupu ra i roto i te faʻatereraʻa hau fenua, e mai te peu ʻāfaʻihia terā huru faʻanahoraʻa i roto i te mau ʻoire, e fifi tā tātou mau ʻoire. Tē tiʻaturi nei mātou ē, tē ʻite ra nūnaʻa i te ʻohipa e tupu ra, e hōroʻa faʻahou ā rātou te tiʻaturiraʻa i roto i te mau tāvana, mai roto mai i te ʻāmui tātou, e te tāpura huiraʻatira atoʻa ia. Māuruuru maitaʻi te puarauri i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, faʻaitoito ā i roto i tā ʻoutou nei ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā, homa e vaiiho roa tātou i te oraraʻa poritita, e haere roa tātou i te fenua Farāni, nā pō nei, mai tāʻu i faʻaara atu nei ia ʻoutou, ʻua haru mai tō tātou nei ʻaito tāne haviti roa aʻe nō Tahiti ia Carl Chung Tan, i te tiʻaraʻa toru o te tāne haviti roa aʻe nō Farāni, i roto i teie tataʻuraʻa e 31 atoʻa ra o rātou, ʻo tei tītau nei te tiʻaraʻa mātāmua. Te vāhi faʻahiahia ra, tei iāna ra te tiʻaraʻa toru. Tē mai ra te mau tātararaʻa Davidson Bennett, i niʻa i te mau hōhoʻa a Pierre Lemarque e Wallis Glaise. I te tataʻuraʻa tāne Mister France 2025, tē faʻaineine noa ra ia te mau tāne. 29 noa ra teie e toe ra. I roto ia rātou, ʻo Carl, te tāne Tahiti, i faʻaineine noa na mātou, mai te poʻipoʻi tae atu ia i te pō. Tae roa mai ia i te mahana hopeʻa, tau hora noa a haʻamata ai te tataʻuraʻa, ʻaita mātou i ineine atu ra. Tē haʻapaʻo maitaʻi nei ʻo Carl i tōna tiʻaraʻa, tōna hōhoʻa mata hou, ʻa paʻiʻuma ai i niʻa i te tahua. E tiʻa iho ā iāʻu e haʻapaʻo maitaʻi i tōʻu nei hōhoʻa mata. Nā te ʻōpū fētiʻi i tae mai nō te māʻitiraʻa purotu tāne nō te fenua Farāni. Tē turu pāpū nei iho ā mātou i tō mātou nei taina. E mai te mea rā ē, e matara mai ʻoia, e amo hoʻi ia ʻōna i te roʻo o te fenua nei, e te fenua Farāni. Mai te tataʻuraʻa purotu Miss France, e hiʻopoʻahia te mau tāne i niʻa i te tiʻaraʻa, te haʻaviti o te tino, te hōhoʻa mata, hiʻopoʻa-atoʻa-hia rā te feruriraʻa e te paʻari. I muri mai, e 3 hora tataʻuraʻa, tē roaʻa mai nei te tiʻaraʻa toru e tō tātou nei ʻaito. Mata ʻoaʻoa tei roʻohia e tō tātou nei ʻaito. Le deuxième dauphin, Mister France 2025, mesdames, messieurs. Il s'agit de ce grand monsieur généreux, beau, qui nous vient de très loin. C'est Mister France Tahiti. ʻOaʻoa iti rahi tōʻu te haruraʻa mai ia teie tiʻaraʻa. Teʻoteʻoraʻa nōʻu e nō te fenua nei, i roto ia i te tataʻuraʻa tāne Mister France, auē te ʻoaʻoa. ʻUa tū te ʻutuāfare fētiʻi i muri ia Carl i te roaraʻa ia o teie nei tataʻuraʻa. E tē pūpū nei ʻo Carl i teie nei rē, nā tō rātou nei ia metua tāne, tei hiʻa tau matahiti i teie nei, nā roto ia i te maʻi. Terā, mai te fenua Farāni, e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, i teie taime tē ʻiriti ra tātou i tā tātou nei ʻapi tūʻaro. I teie hopeʻa, i teie hepetoma nei, e rave rahi mau fārereiraʻa i te tataʻuraʻa o tei tupu, e hiʻoraʻa te faʻaineineraʻa i te pae nō te amoraʻa tāpau, faʻataʻotohia te tapu tō tae noa atu i te tataʻuraʻa tuʻeraʻa pōpō i te tahua nō Puʻurai i roto i nā pupu e piti, ʻo AS Dragon e ʻo AS Stefana. Tē mai te tahi haʻapotoraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefau e Désiré Teivao. Nō Pōpora roa mai teie ʻaito ia Tario Teraʻihāroa. ʻA piti taime tōna haruraʻa i te tiʻaraʻa mātāmua i te pae nō te amoraʻa tāpau faʻataʻoto nō Farāni, hau roa atu ʻua mau atoʻa mai iāna i te tiʻaraʻa piti ʻaito nō te amoraʻa tāpau faʻataʻoto nō te ao nei. I teie matahiti tē hoʻi faʻahou nei ʻoia i roto i teie tataʻuraʻa nō te tītauraʻa i teie tiʻaraʻa. Taufa e faʻahoʻi mai terā, e toru ra taime tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni. E nā mua roa e tupu tāʻu record matahiti i maʻiri aʻe nei, e haʻamaraʻa riʻi vau i niʻa. I Pīraʻe, i te tahua nō Fatauʻa tō te mau ʻaito nō te tuhaʻa Taputo Lutte raveraʻa i tāna fārereiraʻa mātāmua nō teie matahiti. E taiʻohia e 45 o rātou ʻo tei tataʻu na. E rave rahi mau māʻona nō te fenua nei ʻo tei tāpapa i teie fārereiraʻa, e taime atoʻa teie nō te faʻaineine i te mau māʻona nō teie tataʻuraʻa e tupu i te ʻāvaʻe Tiurai i te fenua nō Palau. Alors, on a une bonne participation, un très bon niveau, là, on s'y attendait, mais... Nā hōʻē rahi tei tae mai, tāpaʻo faʻaʻite tē ʻanaʻanatae ra rātou. ʻUa rau te mau māʻona, judoka ānei e tē vai atu ra. ʻĀreʻa i te pae nō te tuʻeraʻa pōpō i te tahua nō Puʻurai Louis Ganivet, ʻua faʻaau tō te pupu a Tefana i te pupu a Dragon. I niʻa i te tuhaʻa mātāmua, ʻua umeume nā pupu e piti, e nā Tefana i faʻaau i te tāpaʻo mātāmua. E tau miniti i muri mai, ʻua faʻaau atoʻa tō Dragon, i tuea ai te nūmera o nā pupu e piti. Te faʻarevaraʻahia te tuhaʻa piti nā te pupu a Dragon i faʻaau i te tāpaʻo e ʻaita tōna nūmera i mau. ʻUa tae roa iāna i te tūpaʻi i te pupu a Tefana, i niʻa i te hōʻē taiʻo e 5. Par rapport à l'efficacité, c'est-à-dire que sur E rave rahi mau taime i nehenehe tā mātou e faʻaau i te pōpō, ʻaita rā i tiʻahia. On s'est fait punir sur le retour. Hinaʻaro iho ā mātou e upoʻotiʻa, ʻua pātore riʻi te haʻamataraʻa mai, tae ra i te piti o te tuhaʻa, matara mai nei e ʻua rē mai mātou, e ʻere te ʻoaʻoa noa. Noa atu ē ʻua tupu teie fārereiraʻa i niʻa i te tahua ʻaroraʻa o te pupu Tefana, ʻua haʻapāpū te mau taureʻa nō Pīraʻe i tō rātou nei pūai i niʻa i te mau taureʻa nō Titioro. Terā ia, hoa here mā, ʻua tae atoʻa tātou i te hopeʻaraʻa o teie nei veʻa, māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou tiʻaturiraʻa mai iā Tahiti Nui Télévision, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni. Rautihia mai e Davidson Bennett, ananahi pō e te roaraʻa o teie hepetoma ʻāpī, nā Juliano Tautu e pāʻina mai i tā tātou veʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.